قال الشافعي, ШафиӀичо аьлла, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах: أعقل الناس, нахах хьекъал долуш верг мила ву хьуна аьлчи, من ترك الدنيا, ша дуьне дитинарг ву, قبل أن تتركه, оцу дуьнено ша витале хьалха. وأنار قبره, шен каш ша нуьре динарг ву, بالأعمال الصالحات, дика хир йолчу шен Ӏамалшца. قبل أن يسكنه, ша оцу каш чу кхачале хьалха. وأرضى ربه, шен АллахӀ шена реза винарг ву, قبل أن يلقاه, ша цунна дуьхьал кхетале хьалха. وبر والديه, шен ден-ненан ша хьоме хилларг ву, قبل أن يفارقه, и шиъ дӀакхалхале хьалха, и шиъ хӀокху дуьнен чуьра дӀадалале хьалха.